Club Junta, Tikulandireni Amalawi building omvera kwina better kulikonse Africa. kumene muli lero pa 10 March 2026, tsiku nkumati Tuesday kapena kuti Lachiwiri. Mmene kwachera lero, tikungoyenera kumuyamika Mulungu kuti no chilengedwe chake amachidziwa ndi mwini wake, kuti madera ena kuli mvula, madera ena kulibe mvula, kukutentha kwambiri. Izi ndi zimene Mulungu amazikonza. Komano ife ngati dziko la Malawi tichitenge chinthu chapamwamba kwambiri, kunena kuti dziko lathu lino Mulungu wationetsera madalitso ochuluka kuyambira chaka chatha kumapeto kufikira lero. Mulungu akutikondera, sakutiiwala, sakutisiya chabe. Mwa ichi, ntchito zake zabwino zokoma zikuonekera ndithu mdziko lathu lomwe lino, pamene anthu ambiri akuthokoza, kumuyamika Mulungu chifukwa cha mabweredwe a mvula, malimidwe amene anthu alimira ndi mmene zakumunda zikuonetsera, komanso mmenenso mvula yabwerera chaka chino sidaononge zinthu kwambiri poyerekeza ndi zaka zina zadutsa mbuyo ziwiri, zitatu. Mwa ichi, ine ndikuthokoza kwambiri koposaposa kundidzutsa ndi moyo, ndikupezeka kuti ndili mkati mwa anthu ochuluka kuwayankhulira Amalawi, kuwakumbutsa Amalawi, kukupemphereninso Amalawi anzanga. Inde, ndimadziwa kuti wena simugwiritsa ntchito pemphero chifukwa cha zikhulupiriro zanu zimene mumakhala nazo. Simukondanso kumvetsera wina akamakamba ndi kutchula nkhani ya Mulungu chifukwa cha ma personal issues. I don't care for that. Mulungu adandiwuza kuti kawauze, akakamva olo akapanda kumva. So chinthu ichi chimandipatsa kulimbikitsika kunena kuti ndikuti ndiyankhule basi kuti chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Yehova. No matter kukumana ndi zowawa za mtundu wanji kapena uli ndi zokoma za mtundu wanji pa moyo wako, koma musayiwale kuti kunjako tili ndi moyo chifukwa cha Yehova Mulungu wathu. Lero Amalawi, ndabwera ndi nkhani imene ndikufuna kungoyitambasula nkhaniyo kwa wina aliyense amvetsetse, makamaka ifeyo Amalawi, kaya tili maiko akunja, kaya tili mdziko lomwe lino, koma tiye timvetsetse chimenechi, kunena kuti galu wapachingwe amangowuwa ncholinga chofuna kuopseza, koma sangakulume. Galu wapachingwe amangowuwa chifukwa choti ntchito yake ndi imeneyo, kuopseza kapenanso kuteteza, koma mphamvu zina, tinene kuti 65%, amakhala kuti wachotsedwa, amuchotsa mphamvu almost 65%, wasala ndi 45% zimene zikumpasa kuwa, kuti mwina ngati nkotheka, ngati mbuye wake alibe mantha, atuluke nyumbamo aone chimene chikukuwera galu wake ndi kuteteza. Koma ngati mbuye wakeyo palibe, wachokapo, kapena mbuye wakeyo ngwamantha, sakonda kutuluka usiku, ndikuti china chake chikhoza kuchitika, adzadzidzimuka mmamawa kuti, "Ah, ndikadatuluka usiku uja ndimamva galu akuwa, nkadateteza," koma imakhala too late. And reverse yake imakhala yovuta. Ndikuyankhula mawu awa chifukwa cha Namalawi. Mdziko muno tili ndi chisankho chakabwereza, pachizungu adachipasa dzina lokoma kwambiri, amati by election. Chisankho chakabwereza chimene, ngati sindikulakwitsa, chichitika wiki ya mawayi madera angapo, dera lina la ku Blantyre, dera lina la ku Nkhotakota uku ku Luwaladzi, dera lina la ku Lilongwe uku, dera lina la ku chigawo cha kumpoto uko ku Mzuzu, dera lina kangati kaya ndi ku kandi Phalombe, kandi Mulanje, kandi Thyolo, things like that, ndi madera ena amene ndithu chisankho chidalephereka, mwina chifukwa cha maliro, mwina chifukwa cha zifukwa zina zimene Electoral Commission adanena kuti sitipanga mbali imeneyo. Pano makampeni ali mkati, anthu ali oye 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 kukangocha, oye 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 oye, olandira nalandira ziphuphu, mphaso nazipita, akuti zili mugulu la kampeni zimenezo. Alright, ndimene zimakhalira mdziko lapansi. Koma chimene ndimafuna ndiyankhule ku mtundu wa Malawi nachi: tilingalire kwambiri kuti kodi kudera kwathuko kukusowekera zinthu monga chani za moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati ife dziko? Kodi kudera kwathuko amene angathe kutibweretsera zinthu zimene ife tikuzisowa ndi ndani? Kodi galu wathu tammanga kapena ndi osamanga? Galu wathu mudakali pano atha kutitetezera kapena atha kutibweretsera chimwemwe mu mtima mwathu chifukwa choti ino galu wathuyi tammanga, kapena amene angatibweretsere chitetezo kapena angatibweretsere zokoma mu mtima mwathu by the end of this night, kucha kwa mmawa, kuti oh, galu uja wotitetezera, tonani ndi okuba anabwera koma alephera kutibera chifukwa choti galu anali womasula? Ndikuyankhula mwambiwu kapena nkhani yokhuza galu nchifukwa chani? Ndanena kuti galu amene mwammanga mkati mwa usiku ndi akuwuwa ali pa chingwe sangakutetezeni kapenanso kuti sangakubweretsereni impact yabwino pakhomo pano, mnyumba mwanu, pamudzi pano, mdziko lanu, mudera lanu, chifukwa galu wanuyo ndomanga. Choncho pali zipani zina zimene zili kunja kwa boma zimene zimatha kuwuwa kwambiri koma sizingathe kupereka chiyembekezo chabwino kwa Malawi kapena kudera kwanuko, chifukwa akungowuwa chabe chofuna kuteteza, koma kuti no akhoza kuchitapo kanthu pakuteteza kwake chifukwa kuti galuyo ngomanga, sangapange china chilichonse. Wakuba akhoza kubera kuba nkunyamuka nkumapita, galu uja akhalabe akuwuwa pa chingwe pompaja, koma alibe mphamvu zoti akhoza kuchoka pa chingwe ndi kupita pamene pakubedwa chinthu chanu ndi kukateteza kapena kukalanditsa katundu wanu, chifukwa galuyo ngwa pa chingwe. Pamene galu wina si wa pa chingwe, atha kulumpha kukaluma mbava kapena kulumpha kukayigwetsa mbava ija kapena kusakupanga china chake choti galuja ateteze ndithu mbuye wake, chifukwa galuyo sali pa chingwe. Ndiye kuli zipani zina kunja kuno zimene zikuti nawonso zikupanga nawo kampeni, zikufuna kuwinitsa candidate wawo, zikufuna kuwinitsa munthu wawo, koma zili kunja kwa boma, sangabweretse chitukuko kudera kwanu. Tamvetserani Amalawi, sankhani candidate amene ndi wa boma, amene akubweretserani chitukuko kudera kwanu, amene abweretsa kusintha kudera kwanu, chifukwa kuthekera ali nako kukatenga zitukuko kuboma ndi kubweretsa mdera lanu mopanda kuvutikira kwina kulikonse, chifukwa boma likhala tcheru kumumvetsera akuti chani mwanthu wathu, koko kufunika chani, tipangepo chani. Izi zithandiza kunena kuti kutha kwa zaka 5 zimenezi dera lanu lisakhalenso chimodzimodzi. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti boma likakhale lili kunja, I mean boma likakhale likulamula, zitukuko zimabwera mosavuta, misewu imakonzedwa, madera mmene muli zitukuko, mmene muli kuli kampeni, ndiye kunayamba zitukuko ngati cha misewu, kaya cha madzi, kaya chitukuko chanji, kaya masikimu, whatever, chimapitilira mosavuta, chifukwa okutengerani mavuto anu kupititsa ku boma ali m'bomamo. Ndipo kuyankhidwa ku nyumba ya malamulo amayankha kuti yankho lanu lamveka, ndipo pompano tikupatsani zitukuko kwanuko, chifukwa iwowo ali m'boma. Ino si nthawi yovotera munthu wa chipani chotsutsa, chipani chonse choti chikutha. Ndipereke ndithu maganizo abwino kwa inu Amalawi kuti ngati chipani cha Malawi Congress Party panopa akukankha mtsogoleri wawo, kunkankha kuti sakumufuna Chakwera, adzipita, atafuna abweretse wina amene angathe kuthandiza chipanicho kuti chipite patsogolo. Okhaokhawo chichitikire masankho chaka sichinathe, koma akuti sakumufuna Chakwera. Okhaokhawo akumenyana m'nyumba mwawo momwemo. Ndiye inu kwanuko kuli by election, kuli chisankho cha chibwereza, ndiye mukatenge phungu amene kwawoko akumenyanako, ndiye mukampase voti ameneyoyo kwawoko, amene ngakhale president wawoyo sakumufuna, ndiye mukana kuti ife tikufuna tivotere uyu wa chipani chomenya nacho chimene chikhale chipanda president kutsogolo kunochi, ndiye muzikhala mtima kuti akatitengera chitukuko ng'o, ndikuti ng'o. Mukansankha ameneyo, mwampangisa kuti iye mavuto a mnyumba mwake athe, koma mavuto anu ankerankerabe kupita kuchitsogolo, ndipo 5 years muyimva kupweteka. Ndikuyankhula izi kwa inu anthu akunkhotakota Lualadzi, ndikuyankhula izi kwa inu anthu aku Blantyre, kuchileka kumapita uko kwa kunthembwe uko, kuchikuli uko, chakudziwe uko. Ndikuyankhula ndi inu anthu aku Mzuzu, kumene kuli makampeni pano kuti kufuna kuchitike masankho achibwereza madera monsemo. Ndikukuchenjezani kuti ngati mukufuna chitukuko kwanuko, sankhani phungu amene akuyimira chipani cha Democratic Progressive Party, mupindula kwambiri. Kaya ndi kansala, musankhe wa DPP, mupindula kwambiri dera lanulo. Musayiwale kuti Professor Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino, amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, anakhazikitsa thumba la 5 billion mu constituency ina iliyonse, kuti mkutha kwa zaka 5 kukhalanso kutha kwa 5 billion imene ikhala ikuzukuta, ikuzungulira mu constituency mwanumo, kuona kuti pasala ndi pati. Mchaka chilichonse muzikhala mukuzukutidwa ndi 1 billion. Chaka cha mmawanso 1 billion, chaka chinanso 1 billion. Koma izi kuti zitheke zikufunika phungu wa DPP, kansala wa DPP akhale pansi kuunika chithumba chija tipanga bwanji ndinu anthu aku ADC komanso mafumu a deralo kuzukuta kuti tikufuna madzi, tikufuna msewu, tikufuna dzigayo, tikufuna cha mabridge, tikufuna chitukuko chanji, sukulu, tikufuna chani. Muzukute dera lanulo. Ikamatha 5 years ndi 5 billion inu mukhala mutapindula. Nzosatheka phungu akhale wa DPP wa chipani ndiye kansala akhale wa MCP nkumanya kuti tipanga chitukuko. Ng'o, iwalani. 5 billion imene muzingoimvera ma social media, ma TV, ma radio, koma kwanuko sikufikirani. Izi ndiye ndifuna mumvetsetse kwambiri. Ndiye ngati muli ochenjera, ngati muli ochenjera ngati njoka, sankhani aphungu amene abwera dera lanulo ndi chipani cha Democratic Progressive Party kuti chitukuko chifike kwanuko mosavuta, chimene anzanu ena amene adasankha aphungu ndi makhansala a DPP mu chaka chatha chija 25, chaka cha 2025 pa 16 September paja, ayamba kale kuona zipatso zabwino zimene DPP yabweresa kudzera pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika mkulukuta moyo. Chifukwa wanuyo wa MCP wanuyo akhala ngati galu amene ali pa chingwe koma akungouwa, sangakwanise kuteteza mbuye wake. Pamene uyu wa DPP ndi galu woti akuuwa komanso wamasulidwa, ali ndi ufulu wonse, apita kwa bwana ake kukakanda pa windo pa bwana ake uku akuuwa wu, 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 kwazusa bwana ake. Ku constituency kwanga kukufunika mijigo, bwana amupasa pompo, tenga. Ku constituency kwanga kukufunika msewu, tala. Ikangotha mvula iyi muona msewu wa kwanuwo tala kulowa. Ku constituency kwanga ine kukufunika skimu, anthu azilima katatu, muona akutenga kumpasa zitukuko. Kutha kwa zaka 5 dera lanulo silikhalanso chimodzimodzi. Koma mukasankha uyu galu amene anammanga chifukwa analakwitsa, anachimwa, sanachite bwino 5 years, ndiye tammanga ali pa tcheni. Ndiye mukuti iye ngakhale tammanga pa tcheni ameneyi timutengabe mwana wake akhala pa tibwese chitukuko. Ng'o, 5 years muzingoimvera kwa nzanu. Puzipuziso wanuyo athawa kwanuko akakhala ku tawuni, simuzamuonanso. Muzamuona mu chaka cha 2030 akufunanso kuti mumupase voti. Mwaluza, mwabetsa. Musabetse. Uthenga ungwaulere, mayunitsi anga, foni yanga, mpweya ondipatsa Mulungu, nzeru zondipatsa Mulungu kuti ndigawane nanu inu ya Malawi, makamaka kudera kumene kuli chisankho. Ndikuyankhula mobwerezabwereza, chilungamo ndi chofunika. Kuyimba kwa nyimbo ya Khozi Masimbe, mukapanda kundimvetsa bwino, 5 years iyi itha mukukukuta mano. Mukandimvetsa bwino, 5 years iyi, posayang'ana kuti ife ndife a MCP, koma mukufuna chitukuko kwanuko, sankhani aphungu a